Nyɛtswaa joo, nyɛtswaa joo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛfainɛ, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛ do omanye. Wɔmiikpa nyɛ fai koni nyɛkɛ nyɛhiɛ atsɔɔ biɛ nɛɛ. Ni nyɛkɛ nyɛtoi ake wɔ fioo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔmiiba nyɛ dɛŋ omanye gbɛkɛ nɛɛ. Kpoomɛi fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Wɔmiida nyɛ shi blublu akɛ ni wɔkɛ adesa miiba. Nyɛmɔ mli jogbaŋŋ aha wɔ. Wɔmiida nyɛ shi. Wɔle akɛ ni wɔje shishi nɛɛ, wɔsɛɛ afi lɛ, ebaada fe nɛkɛ. Wɔyɛ odugbɛi komɛi yɛ wɔteŋ kɛha tsofa gbohii ni mɛi kwɛɔ. Doctors yɛ wɔteŋ. Ni wɔmiitao wɔkɛ nyɛ agba sane fioo. Agbɛnɛ hu wɔyɛ wɔ asafoiatsɛmɛi komɛi hu yɛ wɔteŋ. Ni wɔsumɔɔ akɛ amɛtsɔɔ wɔ adesa ni wɔwoɔ, amɛtsɔɔ wɔ shishi. Nyɛfainɛ nyɛhaa wɔ nyɛtoi, koni nyɛboa wɔ toi, ni wɔtsɔɔ nyɛ nɔ ko shishi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, nyɛfainɛ, ni wɔshɛ, wɔbaafɔ nine wɔtsɛ datrɛfonyo Nii Noi Adumua, koni ekɛ wɔ abagba sane fioo. Wɔmiikpa nyɛ fai, wɔ fɛɛ wɔfee diŋŋ, koni nɔ ni ekɛ wɔ baawie lɛ, wɔbo toi. Kɛ oyɛ sanebimɔ ko lɛ, abaaha be, koni wɔ fɛɛ saji ni wɔgbaa wɔnaa yɛ wiemɔ ni ekɛ wɔ baawie lɛ he lɛ, ni wɔbi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛhaa wɔkɛ dɛŋtswaa akpea lɛ eko. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Program ni wɔfee ŋɔɔ naa jogbaŋŋ. Mikɛɛ, abawo obi lɛ nane. Mikɛɛ, abawo obi lɛ nane. Abawo. Kɔtee ya kɔ gbekɛ mami akɛ. Abawo obi lɛ nane. Abawo tso. Gbekɛ mami akɛ. Abawo obi lɛ nane. Abawo tso. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ wɔwie tsofa ni a-use-ɔ ni efeɔ nine. Kɛ akɛɛ a-use nɔ ko, aloo afee nɔ ko ni efee nine lɛ, jeee akɛ tsofa pɛ. Shi nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ ni efeɔ nine. Kɛ be ni ama akɛ aloo be ni atsɔɔ bo akɛ nuu tsofa nɛkɛ loo nɛkɛ ni ofeɔ fe nine lɛ, wɔtsɛɔ lɛ drug abuse. Ni ji ofite tsofa. Wɔmiikpa fai jogbaŋŋ. Tɔ ni kɛ jeee tsofa pɛ. Shi niyenii ni wɔyɛ shia agbɛnɛ kɛ gbaji komɛi ni wɔfutuɔ, ni obaa eko ŋgbɔ naa, ni abaafutu baa fioo aba akɛ oo, nuu lɛ leebi shwane gbɛkɛ. Kɛkɛ be ni obaale shi agbɛnɛ onu lɛ maŋkɛ hu. Be ni obaale shi onu lɛ leebi kɛ shwane teŋ hu onu. Wɔmiikpa fai jogbaŋŋ. Nakai nɔŋŋ agbɛnɛ gbaji ni ji wui kɛ nɛkɛ tsofai nɛɛ fɛɛ ni wɔmiikpa fai. Ofainɛ wɔmiikpa fai jogbaŋŋ. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ kɛ aha wɔ tsofa aloo wui kɛ nibii nɛɛ fɛɛ nɛɛ, ni efiteɔ gbɔmɔ adesa. Nakai nɔŋŋ ehaa ni ojwɛŋmɔ ejɔɔ. Nakai nɔŋŋ lɛ hu efiteɔ onitsumɔ mli. Agbɛnɛ lɛ hu efiteɔ oshia. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni kɛjɛ afi nɛɛ kɛya, wɔkaya afi lɛ kɛkɛ. Shi wɔbɔ mɔdɛŋ wɔkɛ nɛkɛ nibii ni ehiii nɛɛ fɛɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔjie wɔsa teŋ. Miwie pii, ni wiemɔ afee kuku lɛ. Migbɛi ji Nɔ Adumua Samuel, mijɛ Nudum We, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛshia nɔ, nyɛshia nɔ, nyɛshia nɔ. Dɔkta yiwaladɔŋŋ, dɔkta yiwaladɔŋŋ. Tamɔ bɔ ni wɔtsɔ wɔhiɛ, wɔbaaha ni obonufoi ashwie obonu lɛ nɔ fioo. Asafoatsɛ Akpei baaba. Maŋ nɛɛ mli fɛɛ wɔle akɛ Asafoatsɛ Akpei lɛ, ewoɔ ada saŋŋ. Fe mɔ fɛɛ mɔ. Ekɛ shipi antie. Kɛ ona maŋ ada saŋŋ, ona akɛ ada awo mli. Akpɔ lɛ agbo. Koni ada awo mli. Wɔ Asafoatsɛ Akpei hu baaba. Wɔkpa obonufoi afai ni amɛshwie obonu lɛ nɔ fioo aha wɔ oo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Hello? Nyɛfainɛ, Nii Ofosu. Nii Ofosu, bo obaawie naagbee. Kɛ Asafoatsɛ Akpei wie lɛ, belɛ bo obaagbe naa oha wɔ. Wɔ Nii Ofosu, wɔmiitao bo yɛ biɛ nɛɛ. Wɔkpa nyɛ fai. Asafoatsɛ Akpei lɛ, ewo tale yɛ ni edamɔ ko nɔ. Ona akɛ ada saŋŋ, ewo fe mɔ fɛɛ mɔ. Taflatsɛ, kɛ ebaakɔ kii yɛ kotoku lɛ mli, ebaashi aahu. Agoo. Agoo, nyɛmimɛi. Agoo, tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Te kɛ wɔ fɛɛ wɔgbe kome. Yoo, minyɛmimɛi. Minyɛmimɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Ni Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Akɛ, kɛjɛ afi lɛ shishijee. Kɛjɛ afi lɛ shishijee aahu kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔdamɔ shi nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Bɔ ni esa ni wɔfee yɛ wɔ Kpone maŋ nɛɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ efee. Wɔye, wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ ni wɔye afi lɛ. Ni afee nibii sɔlemɔ srɔtoi babaoo yɛ mli. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, occasion nɛɛ ni wɔkɛwo mli nɛɛ, ebɛ wɔkusum gbɛjianɔtoo mli. Shi moŋ lɛ, afi fɛɛ afi lɛ, kɛ otee hei komɛi, akɛ nibii babaoo woɔ afi lɛ egbɛjianɔtoo mli, koni eha ni maŋ mli aŋɔɔ, ni maŋ mli asɔ. No hewɔ, ŋmɛnɛ, oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛsɔɔ nɛkɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ akɛ esa ni awo adesa yɛ maŋ mli. Mɔ fɛɛ mɔ awo adesa koni wɔkabɔle shi. Kɛ wɔbɔle shi aahu ni wɔshɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakpe ni wɔ fɛɛ wɔwo wɔhe fioo. Efee akɛ adesa nɛɛ, be ni wɔdara ko lɛ, wɔhiimeji ni kɛ obaatu ehiɛ lɛ, hiimeji ni woɔ nɛkɛ adesa, mɛi ni daramɔ eshɛ amɛnɔ fioo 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 fioo. Adesa, ewa adesa yɛ gbɛ nɔ srɔtoi babaoo amli. Jɛmɛ ana akɛ shi, misumɔɔ woo waa diɛŋtsɛ. Kɛ owo, ni ota lɔle mli, ni o-drive ni oya he ko, ni shamɔ jo ohe lɛ, ebɛ lɛ akɛ shi o-lose o-zip. O-lose o-zip. Ni ojie opoto, dani okpa kooloo lɛ mli. Kɛ owo nɔ nɛkɛ nɔŋŋ, nɔ kpa mli nɛkɛ nɔŋŋ, away bus, away bus. No hewɔ, adesa ni, obaana akɛ, adesa, mɛi ni dara, ona ni, mɛi ni dara ni, daramɔ miita amɛhe fioo lɛ, amɛfɔ woo lɛ. Ni obaana akɛ shi, obaanyɛ omɔ bi po kɛ omi po kɛ, kɛtsɔ maŋ teŋ kɛ apɔ naa lɛ. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ woɔ mli. Ona, wɔteŋ mɛi komɛi ni wɔhiɛ jɔɔ, wɔmɔmɔ mɛi komɛi kɛwoɔ mli kɛtsɔ maŋ teŋ kɛyaa. Ona nii, no hewɔ adesa ehi. No hewɔ mɔ fɛɛ, hii kɛ yei fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ akpɛ eko, koni nyɛwo, nyɛwo. Wɔshɛ afi lɛ, nyɛhaa ni wɔsɔle, wɔkpa Nyɔŋmɔ fai, ni ebanina wɔ, nɔ ni wɔfee nɛɛ, obaafee babaoo, adesa ŋmɛnɛ ŋkɛ ekomekome 30 ba maŋ nɛɛ mli. Kɛ atswa mi, atswa pɛ, miitao ada shia lɛ, miitao ada shia lɛ, miitao ada shia lɛ. Mikɛɛ akɛ okɛ tɛ kɛba maŋ nɛɛ mli, ni mijara ha mɔ fɛɛ mɔ. Shi moŋ lɛ, jeee ni mikɛɛ bo ko lɛ. Nyɛkɛba, wɔsɛɛ afi hu kɛ nyɛbi mi lɛ, koni mikɛba ni wɔwo, ni wɔkɛfee fɛo ni yɛ Kpone. No hewɔ nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa, ni mɔ ni tɔ abla wɔ fɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ekɛɛ agoo. Nyɛye omanye. Nii Ofosu Obli. Ekɛɛ tsɛmɔ ko etsɛ lɛ. No lɛ enaa wiemɔ loo enaa shɛɛ, ekɛɛ nyɛ. Ekɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ Kpone. Oblantai kɛ oblayei fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Akɛ nyɛwa afi nɛɛ, ayi afi jogbaŋŋ. Akɛ nibii srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi ewo afi yeli nɛɛ mli. Enɛ, be mli ni wɔhiɛ baafa yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, kɛ akɛɛ Kpone sɛi faa yaa, Adaa Asafotu po baaa. Shi ŋmɛnɛ, Adaa Asafotu etsɔ Kpone sɛi faa yaa hiɛ. Mɛni hewɔ ni etsɔ Kpone sɛi faa yaa hiɛ? Kɛ otee Adaa Asafotu lɛ, amɛ mount, nɛkɛ maje musicians nɛɛ, amɛ mount amɛ fɛɛ, ni amɛtswaa nii, ni amɛkɛ support, aloo amɛkɛwaa Adaa Asafotu. No ni. Shi nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, wɔmiikpa wɔ fɛɛ wɔhe fai. Kɛ Kpone baama shi, ema shi fɛɛ, ebaajɛ wɔ oblantai kɛ oblayei lɛ. Tsɔsemɔ ehia wɔ waa yɛ Kpone maŋ nɛɛ mli, wɔmiikpa nyɛ fɛɛ fai. Mi ni midamɔ shi nɛɛ, mi hu miyɛ mli. Onukpa ko yɛ mli, gbekɛ ko yɛ mli. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkɛ bulɛ aha mɔ fɛɛ mɔ ni nyiɛ ohiɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni nyiɛ ohiɛ. Wɔkɛ bulɛ aha wɔ fɛɛ wɔhe. Kɛ gbekɛ fee nɔ ko, ni onukpa na ni ehiii, ekpa lɛ fai. Kɛ onukpa ko hu fee gbekɛ ko nɔ ko ni ehiii lɛ, onukpa lɛ hu eyɛ gbɛ ni efeɔ mɛni? Ekpaa gbekɛ fai. Shi nɔ ni pɛ ni yɔɔ jeŋ ni pɛ ntɛ, ni egbaa wɔnaa pɛ ji, akɛɛ abuuu onukpa fɔ ahaaa gbekɛ. Ni papa nuu ko bu abɛ ko ni ekɛɛ, amfla eyi te ewo muji. Kɛ onukpa tɔ, awieee yɛ maŋ jaa nɔ. Shi nɔ ni pɛ ni akɛɔ ji, atsɛɔ gbekɛ awoɔ tsu lɛ mli, ni atsɔseɔ lɛ kɛ wiemɔ ni ŋɔɔ. Kɛkɛ enu shishi yɛ tsu mli. Shi kɛ akɛɛ onukpa etɔ yɛ maŋ jaa nɔ, gbekɛ ebuuu onukpa. No hewɔ nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, gbekɛ kpaa onukpa fai, onukpa hu kpaa gbekɛ fai. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔhi wala mli. Wɔbaafee singlet kpojee. Yei hu baafee brassiere kpojee. Wɔbaafee singlet kpojee. Yei hu baafee brassiere kpojee. No etsɔɔɔ akɛ abaawo plotoflo. Obaanyɛ obu mama. Obaalo owo mli. Kɛ oversize hu, bo lomɔ owo mli. Bibioo hu lomɔ owo mli. Agbɛnɛ macho bii lɛ, wɔ fɛɛ wɔbaafee mɛni, wɔbaawo singlet. Wɔ dress decent. Koni ana be mli ni Ŋleshi blɔfo pɛ ko wɔ kpokpaa nɛɛ nɔ. Wɔnyɛmɛi, bue ji nɔ ni amɛtsɔɔ. Bue ji nɔ ni amɛtsɔɔ. No bue, gbɛi ni mɛi komɛi kɛha lɛ ji Yehowa Da. Yehowa Da shishi ji, akɛtsaa ablami, kɛ ablami sha gbekɛ, akɛwoɔ nu mli ni akɛjuɔ lɛ. No hewɔ nyɛ oblayei lɛ, wɔmiikpa nyɛ fai. Wɔkutsei amli lɛ, ehiii, fɛɛ tso kika gbele ba. Nyɛkpaa pad lɛ kɛ kutsei amli wo. Nyɛtsɛ bue, tswa omanye aba.